Çocuklar, bir sirki ziyaret eder ve sihirli bir bilezik bulurlar. Bilezik onları sirkin içine çeker ve hayvanlarla konuşma yeteneği verir. Hayvanlarla birlikte sirkin sahne arkasını keşfederler. Çocuklar, sirkteki bir gösteriye katılır ve akrobatlarla birlikte gösteri yaparlar. Sirk müdürü, çocukların sihirli bilezikle gösteri yapmalarına izin verir. Gösteri sonunda çocuklar, bileziği sirkte bırakır ve evlerine dönerler.